Hey guys, good morning. It's not even morning. I wake up very late, but I finished planning my days already. So I'm going to start my day eating breakfast, and today we are cooking together. It's always have been my dream doing this vlog video, so I'm glad you guys are support me. Thank you. Alright, so first thing first, we are going to buy some milk and bananas to cook pancake. I think this is the first time I do pancake with this recipe, so guys, stay tuned. I'm not even sure I can cook it well or not, but let's see. I went to check my mailbox, and this happened. My kale smoothie gone. But we still have. Let's try the first bite. Not bad at all. Like, I'm so proud of myself. After taking showers. I'm not even wearing my makeup today, but thanks to the TikTok filter, it makes my face like so fresh and fine. I've been learning about the tap to pay technology because tomorrow we have hackathon to go and do group work and also the pitching stuff. So good luck with that. Me and my friend dressed the same without telling each other.
Okay, guys, so today we have one friend to sleep over tonight, and we are going to play bingo games. ปัญหาเรื่องเราอ่ะ Okay, good play.ค่ะตอนนี้เราจะมาลองกินอาซีโบนะคะจากร้านแรกคือร้านอาซีสตอรี่มันคือเมนูอะไรนะลืม very awesome อันนึงนะคะก็เป็นอาซาอิวอตซับโบนะคะเริ่มจากตอนแรกก็คือเหมือนร้านเนี้ยตอนเราสั่งมันไม่มีให้เลือกเว้ยว่าจะเป็นแบบอะไรวะคีโคแบบฟรีซมาเย็นจัดก่อนไหมอะไรแบบนี้ก็จะเป็นอาซีสตอรี่จะมี ด้วย แต่ว่า very awesome จะไม่มี mango เรา add on มา แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกล้วยกราโนล่าช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่อันนี้ก็จะมีเมล็ดเจียมีโคโคนัทแล้วก็มีเมล็ดฟักทองก็ตามด้วยเบอร์รี่แมงโก้แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะลองชิมเปรี้ยวเบอร์รี่มากอันนี้น่าจะลองชิมกับช็อกโกแลตโนล่าพิมอันนี้คือแบบได้ความเปรี้ยวหวาน อันนี้มันมีฮันนี่หรือเปล่า อันนี้มีนะ มันมีฮันนี่อยู่ อันนี้จะแบบได้ความเกล็ดน้ำแข็งมากกว่า อันนี้มันแบบสมูทตี้ที่แบบละเอียดมากๆรีวิวคอสคือประมาณ150ก็อันนี้เป็นไซส์ปกติ แต่ก็จะมี3เลเวลให้เลือกเหมือนกัน อันนี้400 บวก 400 บวกแต่ว่าอันนี้คือเลเวล3 เลเวลใหญ่สุด เลเวล1ใช่ขนาดก็จะประมาณนี้ต่างกันโอเคเดี๋ยวการจบการรีวิวSo right now we are preparing the data for tomorrow. We have to wake up at 6 and 8 hours of sleeping is crucial, so we'll make it. We got 10 minutes to shower. Just kidding. Okay guys, so we cannot sleep at 10 p.m. but at least we sleep before midnight. So it's the end of the day. See you tomorrow. Have a good night. No, see you next episode. Follow for more.